Well, the anarach go t-úrscéal Joseph O'Connor, the star of the scene ar fáilte a chéir dúis agus tá na milliún tar solta bhaint as an leabhar céanna ó hinine le. Tá compántas rámaíocht an nuálach Moonfish Theatre tar sin leabhar san a chur an an stáitse. Gus beag an léirú son ar airg thar bála ag féile alíonn na galíon airg a dul ar chamachúirt náisiúnta go deirbhí airfort. Chuma go gaiileh lena hiáil amach faoin ggóléirú seo idir Moonfish Theatre agus an Taibhdhearc. I am going to America shortly and will never come home again. So I want to say what follows and hope ye and your men act on it. Davy, I was waiting on you, for you. Oh. At the oak tree. Oh, were you? Oh, the come on galanta Arsenio, like a prince. Mary, I don't really feel like a walk today. Or what at me a fogarish? Oh yeah, bhíoh sé sin go deas, but to be honest, I better not. An inistum faoin ggólacht Moonfish agus cén fáir hastig ó Taibhdhearc na Galí taú leo leis an léirú seo. Tá anahan sim agam i Moonfish mar cholacht, siad an glún nua drámaíocht na Gaeilge, banan siad úsáid as béarla agus Gaeilge, bhín mó na oibre an crothaíoch acu agus déon lethach freisin, mar dinan siad cholarod Tásann siad amach mar aonad i ceardlan agus ní léon stúrathir ceart tá chulaganna i comh-oibriú. Banan siad úsáid as uair sí ceol, as fuaman na fólaí. Tá siad rilí simúil agus tá siad rilí táhachtach de todhchaí an drámaíocht Gaeilge sa tír seo. Sin é fá bhfuil an áthas arm go bhfuil siad ar stáitse sa Taibhdhearc agus a tosú amach ar comhcuirt náisiúnta. Nuair dúirt siad leat gur siad gur star of the scene le Joseph O'Connor a chur nuirn den stáitse. Cad a hialtar ar sé anna chuchláán chuir fad? Bhí dúthláán mór amachrómh é a chur ar stáitse agus é a himplú agus díreú isteach ar na príomh-character agus sin iad an Lord Meredith an tíorna, an Cailín Amsire mar ní Ruan agus an dúnmhairtheoir, Pius Mulvey atá ar bhord na linge agus a ggéire Lord David Meredith a warú. My father told me not to be seen with you in future. Cén fá? He says it's a question of duty. Cén dúlgus é sin na churchaisteach ar an rása. You don't understand. Dear sé gur mo rúlgus é. Aoníonn conas mar daistigh sibh an t-úrscéal seo lena chur nuirn den stáitse. Well, thug sé nach chuid ama arn agus thugam mar féin an tam sin doin, mar is scéal mór tá gceist agus chomh maith sin tá gorta mar chéime an crua agus an cinál tromchúiseach is socha. Agus sin chomh maith sin dúar gramar géir dhéine gá hangach. Bhí san gimbeach ar an chuid ama a chahabh ar an aistúcháin. Agus dúirt Joseph O'Connor féin gur sé géirí go mbeadh sin an Gaeilge chur an núil tríd leabhar ach níor an Gaeilge aige. Bhí sé sin an tóca leis an smaoineh sin agus dúirt sé go mar bhrá leis sin eáil mar sé nasna sa leabhar. Tá beirt príomh-character agus an mhail fí sin dreithir le Pius Mulvey. Agus sa leabhar sé Pius Mulvey ceannas go na daoine is téann sé sin ó Chonamara go London. Tá sé ar mád go Nuairc tá saoil an saoil in Athraín. So tá an chuid scéalaocht ina scéal hain. Cén fág gur an tún ceisian ar a gúnaí. An bhfuil tú dal nach bheith seo an na hifrin. An éon inú é go bhfuil mé gur an machtmhaid có gach ihe. Pius, ní ugtar saoil an bhláthig a Cáimid ghlacha leis an méid a thugú dóin. Tá fatis ar an Nicholas. Tá fatis ar an gnefa bás an seo. Sa gró lufa salach ar hebh sléibhe i Connemara. Chéile, tá san nach bhfuil aon duna tá socha nach ní léon chudaon focail. Ní léon egos a seomra, agus cabhairte sin go mór. Tá muid go léir sásta éisteach na chéile agus tá meascin ar chumá. Ní féidir leis muid a Ebert. Is muid a clán í gháin. Tá cónaí a clán na ahar ar an dalaiseach leis na céad a bliain. Inis seo dún mé eile an garachtar tá Mary Joanne. Se, is character lárnach go leor in our drama tá intí ach ní sé chun lárnach sin san uairscéal. Ach heasí waine níos mó béimechar ar character. Mar
dúine spáise cad go bhhéach duine gin dhéine agus an brún chuirta brú géirchúiseacht orthú. Si sé an cinál lóchra a leanan a rá agus sa scéal lean se se raigazí an Erica agus tá se go deas cinál bhfuil an áchaí sin amach rimpi. And anyway, Mary, there's something else. Céir sin. It was your father who asked him to tell me this. He seems to think it's unfair in some way, when you look at the whole picture. Gach éon lánar chuirmid an telefísean ar siúil cíimiid daoine bocht a chruthúdóibh féin an sa neir mar sin bhfuil an scéal sanníos tráthúlan á riamh meastú. Tá cínta bhí mar dúrcha leart faoi sin láfaíire go sé cinálín dechar ar bhealach é chur sáta mar go bhfuil an nerd sin nascanéid ar méid tá tarlúnis agus an scéal féin. Ach tá sé táchtach ag an cíine mar tá spánan an siad seo gur tharla sé dúine níor se cho fada sin ó hin ar chorbe agus is cuioin linné ar bhealach. Nuair tá nuachtá léh ag daine ar bhealach cá daine dúna síos, Tá se an dechar brenn ar nuacht nó papar nuachta léh gan dúna síos agus mata tú mothach ar chorbe be tú scrista gach lá léh bhuiine ruí se. Agus tugan an airclineocht spásteid díorhhair agus tugann sé cead mothúcháin a bhagad ina dro. Here, Mary. Just take this, please.